3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang sigararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Welcome sa satuyang programang 3D sa GB ngonya na Biyernes. Friday the 13th. Ang programa nga niya sendo sa karahembot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Mag-iba naman kita sa Gudyan alas 5 nin pagkahapon. Tanganing mag-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Sa lado teknikal si Ronald Baldo. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Maray na hapon po sa Endo Gabos. Mga nakatutok sa DCGB News Online. Sharing man sa satuyang personal account. Sa iba pang social media application sa radyo 729 kHz since ano pa ayan ang iba pang mga media application. Katuwang tama pa lang dyan sa lado technical ang mga OJT kan Kat Calais, J. Morante and Jazim Ariola. Okay, sige. Bueno, so diretso po kita kan sa tuyang istorya ngonya na pagkahapon. Pero ang oras pa tayo Baldo bago mag-resume ang supply kan kuryente. Mga labi pang sarong oras. Yan, nag-apon talaga. 5:30 kasi bagong aga, brown out na. Abaana. Sa good ngunyan, brown out pa.
ma-resume ini at yan pa. Kaya pagkakanigo man, tama man na sa mga linemen kan aleko o yan siribot-sibot sa pagpakaray kan mga linya nin kuryente. Yan. Sarakat-sakat sa mga poste, may mga pigsaralidahan. Tama man. Ano? Tanganing masiguro na steady ang supply kan kuryente sa mga masunod. Yan. Mientras na half day sa trabaho sa mga opisina ng gobyerno. Yan. After lunch, wala na. Nagkaparang na siya na nagkatarada. Kaya si iba, mauli ka nga sa arong, brown out. Dahil kuryente, dahil ka mamakailing ki TV, so tendency kan ibang mga empleyado, dumana nga kita sa mall, mapalipot-lipot, maralakaw-lakaw nga lamang kita, dumana na kita mag-lunch sa mall, kanayon, magpalipot-lipot. Diyan na nga kita mauruli pag medyo marulimpoy na. Mauli ka kay ataban sa arong, day ka magimaginibo. O di, might as well dyan sa, sa mall na mapalipot-lipot. Magastos baga, lugod. Yaong ka sa mall, diyan ka makaon. Of course, siyempre, kaipon mo dyan ang budget. Taday ka na makakwa dyan kay so pang turo-turo sana. Pero may nananggad na labi sa gatos an kada pagkaon dyan. Ayan, maray siya na so igwa. So day paano? Kaya nga na si Ihado, to duman sige siya nan litad-litad. Baka yun, Nald, sige siya na so litad-litad ni ni Ihado, brown out mga pwede para lakwat siya. Ayos man ang pahit. Okay, sige. Bueno, so diretso kita. Tranquilo si Taybaldo. Suminaring na pala, no? Suminaring na? Di nakasabay sa tupad. Markado na. Pangyayari. Okay, sige. So, diretso po kita kan sutuyang mga istorya digdi sa 3D sa GB ngunya na pagkahapon na ini. Okay, sige. Diyan na ato na tayo tuntang una ini so ibang mga happy birthday palantabi kay Kapitan Art Marco kan Barangay Banyadero, Legazpi City. Happy birthday Kap and kay Madam Dina Marco. Okay, sige. May you have more birthdays to come. Sige. Bueno. Tawan takidalan ini po na mga pangyayari mananangod sa oil price. Masakit na talaga ngunyan ang presyo ka na petrolyo. Haros nagrelangkaw na. Aramtang padagos ang domino effect ini. Yan. Sa presyo kan mga barakalon, ibig sabihin goods and services. Nag-umento sa presyo kan petrolyo. Sa ibang lugar, almost 100 pesos na ang kada litro. Yan. Tanataman nga, sa mga island province, matransport ka kan petrolyo. Sa pagkarga pa siya na sa barko, Taybaldo, kaya na yung mga tanker na yun umintado ng dati.
Yo? Umentado ng dati. So mga shipping companies, nagpa-aumento man ng singil sa pamasahe. Whether ordinary or nasa aircon ka, nagpa-aumento. How much more ining mga vehikulos? Siyempre mapa-aumento ng singil. Inda kung perang percent. Pag abot mo sa island, ma-deliver ka. Siyempre, ang presyo kan petrol yung i-deliver mo, umentado naman na maray. Pag abot sa mga gas station, ipapabakal ninda sa mga konsumidor at a higher price. Iyan. So, natural, may epekto ini. Sa mga konsumidores. Permina yan. Munang mo kayan, dati-dati, ang presyo kan sarong takad nin gulay, 30 pesos. Ngunyan 40 na, or 50 na nga ni ang sarong takad. And iba pang mga, mga sa turo-turo baga, umintado naman. Iyo? Naglangkaw na nga sa presyo kan petrolyo. Dahil pa nga ni diyan kasabay so LPG na dahil pa naglalangkaw. Nakadaklan ngo niyan, nagagamit kay LPG. Tamadali siya na ang pagluto. Yan. Uni pa, pag ngaya naglangkaw ang presyo kan LPG, back to basic kita. Kahoy naman kita. Masakita nung yan ang paghahanap kay kamanggos. Anong kamanggos? So yan na panggatong. Ano? So mga tiak baga. And ining so mga o-ring. Ano ba kayan? Mapalangkaw na. Dati-dati ang sarong pro-plastic 20. Munang mo kayan maging 30 na yan. Kaya tipid-tipid kita sa LPG. Dumang kita naman sa kamanggos. Ayan, sa panggatong. Although, sa panggatong medyo oro atrasado baga. Ano? Unlike sa LPG na madali siya na. So, kay puwan, magbalik kita sa mga dati tang pigigaribo kan mga panahon. Mga masuro kay ni ang sistema ta is matukad kita sa bulod. Mga hanap ki mga pala pakanyog or mga kahoy na alang na, iyon ang unang panggatong. Nga ni makatipid kita sa LPG. Yan. Kaya grabe po ang epekto kay ni. And the data easy kung sagkod no arin ining tension or ining gera duman sa Middle East. Ang sabi kan Estados Unidos ni Donald Trump, ngaya this will last for 4 to 5 weeks. Sabi niya, short-term war sana. But according to Iran, Revolutionary Guards, dahil ngaya pwede magtaram ang Amerika na sindaan madeterminar kung sa kunwarin ang gera. Kami ngayaan madeterminar. Yan. Maray na hapon kay Primo. Rico Banyares is watching. Salamat tabi, Primo. And fight siya na dyan. Kung said man ika nakadestino ngo niyan. Ayan. Okay. Nataman ngaya, duman po sa Strait of Hormuz. Iyan na Strait of Hormuz, iyan po ang pig-aagian kan mga fuel or oil tanker. So mga barko na pigkakargahanin mga petrolyo hali sa mga oil-producing country sa Middle East. Yo?
gwardyado ito kan mga Iranian. And nagpatanid na mga si Iran na arin man na barko na mag-agadigdi titirahon me. Uyugon mo yan, sabi, 16 ng barko ang pinalubog duman sa Strait of Hormuz. Ayan. And aside ka yan, sa ibang mga oil refinery sa Saudi and Qatar or sa ipaman, tinira naman ken Iran. So, siyempre, magkakaigwanin shortage mananggad. Makulang ang supply kan petrolyo sa enterong kinaban. Although, bako masana ang Middle East an oil producing. Igwaman ki sa North America, South America, Europe, and Africa, and Asia. Yan. Makikipag-negotiate pa kita duman sa mga nasyon na ito. So, iyan ang problema sa mga oras na ni kung ano ang mga dapat giribuhon. Although, ang gobyerno nagsabi sa Department of Energy, sabi niya, sabi ni Primong Rico, iyo Primo, fight siya na. Ang sabi kan Department of Energy, we have sufficient supply of oil up to 50 days, more or less 2 bulan. Sagud pa nga alimbawa sa Mayo. And palaog naman nga sa Pilipinas sa mga big order na produktong petrolyo sa ibang nasyon. Yan. Pero is it enough, tabi, na grabe ang konsumo ta nin petrolyo? Magkakanego daw yan? After 2 months, alimbawa, ano ang mangyari? Yan ang dapat pag-adalang kimaray kan sa tuyang gobyerno. Kung ano ang mga mitigation measures na pwedeng gibuhon, tanganing makosyon ang economic impact kini sa Pilipinas. So mga matitibay kan gobyerno, iyo na dapat ang mag-adal kayan kung ano ang mga dapat na giribuhon ninda. Unless otherwise, deki mitigation measure ang gobyerno, kita po ang lugi. Kita ang may problema pag-abot kan mga aldaw. Kita. Di, siyempre, baka pag-abot kan oras, magkaigwa naman panic buying, magkaigwa problema, aragawan, paano man siya iba? Bako? Yan, okay. So, sa senda naman yan, nasa gobyerno naman po kung ano ang mga dapat na giribuhon. Pero I think kayang-kayang gibuhon iyan. Kayang-kayang gibuhon iyan kan mga economic managers sa gobyerno. Iyo po? Okay. Sige. Ngunyan, antaramon kan gobyerno ta na mataonin fuel subsidy sa mga nasa transport. Pero ang iinuton tabi sa mga tricycle. Kaya sudigdi po sa probinsya, dengo na maglaom na kamo matatawana. Tan iinuton is Metro Manila, National Capital Region.
sa otro semana. Iyo. So mga LGU, dahil mga tricycle bagatabi, under iyan sa LGU. So mga mayors, hindi may listahan kung sila risay ang mga legit tricycle drivers and operators. Ayan. Bako? So sa probinsya, dai pa. Kaya di una tabi ka mo maglaom. 5,000 pesos. Ano? Magibo pa mekanismo kung ano ang sistema. Ano, one time, big time, yan ito sa iman 5,000 or staggered or sa paagi kay gas slip or sa paagi kay ATM or whatever. Ma-design pa kaya kung ano ang sistema. Ano po? Kaya kita na naman digi sa probinsya nasa losing end. Dahil lang kayo ni. Yan. Paano man nga sa mga bus operators, mga jeepney operators, masunod na kamukaan. After, ano. Ngunyan, si Congressman Adrian Salceda, nagpalawas kipahayag. Nagpalawas kipahayag si Congressman Salceda na dapat ngaya yan ang yan ang dagdagan ang poder ni Presidente Bongbong Marcos. Dagdagan nanganing madagdagan man ang budget para sa fuel subsidy. Dagdagan. Siya niya makuaki budget o yan na mga sobra sa tax revenues. Ang sabi ni Kong Adrian, pwede nga yan. Pwede nga yan. Iyan na under study pa man tabi yan kan Malacanang kung magkakanigo. Magkakanigo. Pero that will be a big help kung in kaso o yunan iyan na proposal ni Kong Adrian. Pigtagama kan gobyerno sabiyon tapang 2.5 billion pesos. Iyan na 2.5 billion pesos. Sagod no arin siya na yan. Sagod no arin siya na yan. Madali o na yata ining fuel subsidy pa kumansa na sa Metro Manila. Nationwide tabi ini. Buda, ali yan sa budget kan Department of Social Welfare and Development. Itong supigapod na Assistance to Individuals in Crisis Situation or AHEX. Yan. Di, siyempre, mauubos man ito pag-abot kan oras. Kaya di magngalas dyan sa iba na baka di sinda abuton. Kaya ni. O di paano man ngaya kami? Dahil tapos na nga sa programa. Tapos na ngaya. Di paano ngaya kami? Pasensya na, naubos na sa budget. Dahil maano yan. O yan ang matatapod. Sana matapod mananggad. Ano? Matapod, matawan entero. Terak man kan iba na dahi magdatawan. Tamay nakauro na nga na kita na first batch na nga so ano yan, so nakareceive. So second batch, third batch, pasensya na. O di pa ano? Di, ano maginibo mo? Yan. Maray siya na kaani. So may mga ano yan, may tricycle. Yan. Bastang
pag ginaray, pagpabayaan, tapag inanod naman. Yan mga tugang ang sitwasyon diyan. Ano? So sana itong proposal ni Kong Adrian, matawan ki atensyon kan gobyerno, ano? Kung paano. Definitely, iyan po na budget na yan kan DSWD, madideplete iyan. Yogo mo 5,000, pera kitang igwadigdiki tricycle, peraan na bilang kan mga public utility vehicles. Dakulunon baga yan. Per province na sana. Kumusta na? Dayan tulos maubos na 2.5 billion pesos na yan. Maubos yan. Marisa na kung ano yan, igwa pa daw kaya ki masunod. Okay po ang ki supplemental budget. Iyan an kaya makulog man ini sa payo kan gobyerno ta kung ano ang mga dapat na giribuhon tanganing masiguro na di makita maray maapektaran kaining krisis duman sa Medio Oriente. Ayan. Kaya kita man, on our part, kay puwan na magtipid-tipid kita. Ano? Magtipid-tipid kita. Kaya pala nailing ko yan si baba. Igwa na kay mga tinanom na uyan ang karabasa. May kamuting kahoy. Nagprodukto na so marigoso. Subatag day pa nagbubunga. Maray mang baga itong kaisipan. Siya nagtanong ka ito, masabi ka naman ika. Bako ka man, diyan naman kayo, bako mo man tanong, sige naman, maawan-awan nga ako sagin, baka lang may takdag na nyog. Makuha mo dyan, lubi-lubi. Okay. Sige. So, iyan mga tugang, ang mga dapat ang garibuhon kung papaano tatabi ini. Malampasan ining mga pangyayari duman sa Kinaban, sa Middle East. Ano po? Pati sa mga OFWs, apektadong maray. O di mababa ang dollar remittance sa Pilipinas. Dahil lang kining mga pangyayaring ini. O di papaano man ito? Itong mga mga OFW madadisplace ito. Papaano taman ito magkatarabahan? May programa man sa DOLE. May programa man sa DMW. Handa man sa DSWD. Pero pigapon iyan ng mga short-term solution. Ano? Pagkatapos nga kang gira, pag medyo normal na duman sa pigtrabaho nindo, bumarlik naman nga kamo duman. Pero for the meantime nga na nag-uruli ka mo digdi, displace ka mo, uningo na ngaya ang programa na pwede ninong aprobitsaran. Pwede ka mong mag-utang alimbawa, or tawan ka mo kay ayuda, para mentras. Mientras na nag-alat ka mo kan maging maray duman ang kamugtakan, mag-anap mo na ka mo kay ibang trabaho digdi. Ang problema man siyempre, dakulunon nga na kinag-aaranap digdi kay trabaho. Diit man siya naan nakakalaog. Kung unless otherwise skilled ka mo, skilled carpenter or mason or construction worker, iyan, pwede kong makalaog sa mga kompanya for a while para mentras. Ano? Iyan. Kanya-kanya na silang diskarte. Mientras na so ayuda sa Indo, pwedeng po na nindo nga kay small business. Magturo tindango na nga ka mo.
ang problema sa barangay, pareho may tindahan. Pareho ang mga paninda. Sisay pa mabakal sa indo. Sukataning mo, may tindahan man. Pareho sari-sari store. Iyan. Paano? Di national income nindo. Tapos, arong pa kani mahal ang presyo kan mga barakalon, kan mga produkto. Bako, kaya sa taon pa kamo ngaya itong pigapod na Sustainable Livelihood Project. Ngaya 15,000 pangkapital lamang nga sa negosyo. Yan. Kung di ka tatao magparuling, maruling talaga yan sa dae. Bako? Okay. Sige. 31 minutos na po makalampas ang alas 4 nin hapon. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Okay, sige. So, diretso na po kita kan sa tuyang programa. Digdi sa Radio DCGB ngunya na pagkahapon na ini. Okay. Sige, madali lang. May i-retrieve lang ako digding babasahon ko dali lang po. Okay. Yan na ito. Yan digi sa Facebook sa Messenger. Okay. Ay, by the way, palantabi dyan sa San Andres, Catanduanes. We are proud na maray naman sa Samuyang Manugang. Yan, na social worker. Kaso sarong aldaw tabi. Kaya sarong aldaw may kasud magaw dito or the other day may aki bagong mamundag na aki. Bagong mamundag na aki. Inda ko man ano man daw naisipan ka itong ina ka ito. Kung natata so aki niya tulig mundag ang ginibo tay baldo pinato sa kapote. Pagkapato sa kapote, ang ginibo, iwinalat duman sa puon kan kahoy nin mangga. Uyug-uyugon mo yan. Along the road, mga ipagnod, uyugon mo yan. Ngunyan, may nakailing na tawo. Inireport sa police. Nangayaduman nga tabi sa sa araw kaning lugar, Barangay Liktin. May aki nga duman na iwinalat sa may puon kan kahoy. So, ang tendency is magresponde duman so mga polis. Nagresponde sa mga polis together with the MDRRMO, tapos so social worker nagduman to verify the information. Positive, igwa man agad kay bagong mamundag na aki na pinatos siya na sa kapote, uyug-uyugon man. Garo makagirabo baga. Samantalang, ang iba nga ni baga Taybaldo, nadidipisilan na makabilog ki aki. Ngunyan, may ina, de tama sabutan kung ito minor de edad
or kung ano nangaki winalat duman. Di nasa pod kan ano yan kan mga otoridad. Yan. Dinarado man sa Jose M. Alberto Memorial Hospital para siyempre for medical attention. Yan. Ngunyan, siyempre, suaki, nangangaipo man, maggutom ito, nangangaipo man na padudoon. Ano? So, social worker, iyo ang nag-breastfeed sa aki. Makanamit lamang kay gata so aki. Ayan. Ngunyan, oto duman sa hospital so aki, pigtatawang ki atensyon. Pa later, baka darahon dyan sa yan ang ligaw, receiving home for children. Yan. Okay. Sisa daw katon. Kung ito o suina ka ito or sumagurang ka ito, baka supog naman na sa kuya nga tabi iyan pwede siyang kasuhan palugod. Inabandonar mo sa aki. Yan. Supog naman ito. Baka nangunya, nagbabasol naman ka ito so aki. Maray na hapon kay Madam Sen Sabdaw. Masiram na hapon direct. Maray na hapon tabi, ma'am. And dyan sa mga pag-iriba, siram na sana. Birthday ni Jonel Albanyel. Ano daw ang mga pahit? Okay. So anyway, ayan. Itong aki na ito, kung i-adaptar man ito at amanon, maagi man sa proseso. Bako basta-basta ito. Sa kuya nangyayan. Dahil man pwede. May mga kung ano pang mga proseso ang gigibuhon. Iyo po. Okay, sige. So, balikan tatabi ini umano nungod duman sa sitwasyon, diyan sa Middle East. Yan. Ini po, pahayag ini ni Congressman Joey Sarte Salceda. Yan. Ang title niya digdi, Iran now, Taiwan later. Yan. Okay. Basahan ko in toto, yan. Sabi niya digdi, the question that should keep foreign policy thinkers awake at night is not what the United Nations did in June 2025. It is what the escalation since then tells every other major power about what is permissible. I was very suspicious of China's measured response to the Iran strike. Beijing waited hours before its first official position expressed that it was highly concerned, called for dialogue, and then did nothing. Foreign Minister Wang Yi condemned the strikes as unacceptable and warned against the world reverting to the law of the jungle. But there was no material support for Tehran. I suspected this was some sort of cynical calculation. China, as Iran's comprehensive strategic partner and the top importer of Iranian oil, buying some 1.4 million barrels a day, choose silence. Why? Perhaps because the relationship with Washington is more consequential than the relationship with Tehran, and because a Trump visit to Beijing is expected in April. But there is a deeper reason. I suspect Beijing is setting up a quid pro quo where China's acquisition
on Iran purchase America, or at least Western, if Beijing acts in its own backyard. Most major countries, including the Philippines, operate under some form of one China policy. If the principle emerging from Iran is that unilateral force is acceptable when you have the power to use it, what stops Japan from acting on Taiwan, something that a one China policy implies to be internal affair? The Quemoy and the Macho crisis of the 1950s following China's seizure of Hainan were the last time the U.S. seriously game out whether it would fight a conventional war with China over the islands of the Chinese coast. The answer was ambiguous then. After the Iran president, the strategic ambiguity that has governed the Taiwan policy since is weaker than ever. If the principle emerging from Iran is that unilateral force is acceptable when you have the power to use it, what stops China from acting on Taiwan? Something that a one China policy implies to be an internal affair. Yan. The perverse logic of proliferation. Perhaps the most consequential effect of that Iran escalation is the lesson it teaches every other aspiring nuclear state. Get the bomb fast, get it before they can stop you, and once you have it, you are untouchable. Look at the asymmetry. North Korea has nuclear weapons that can credibly threaten Tokyo, Seoul, and even California. The U.S. does not strike North Korea. Iran, which is the U.S. intelligence community assessed in March 2025, was not building a nuclear weapon, has been struck with devastating force. The message could not be clearer. A non-nuclear state is vulnerable. A nuclear state is not. U.S. behavior in Iran will ironically inspire other regimes to pursue the nuclear option more aggressively. The Iran strike have not made the world safer from nuclear weapons. They have made nuclear weapons more attractive to every regime that fears it might be next. The hope in America democracy. I still believe the American people at large are rational people, even if their leaders sometimes make large geopolitical mistakes. I suspect that once the initial patriotic fervor has faded, the American public will come to realize that they are being drawn into a conflict where Armageddon cannot be entirely discounted as a possibility. I suspect that they will express their displeasure at the ballot box in the 2026 midterm, as we already see in the many state-level seats being flipped Democratic even in District Trump. Yan ang won by 20 or more points. Because of if this behavior is not corrected by the democratic process, we will be living in a world in which there are no moral, no ethical, and no rational red lines. For a country like the Philippines, situated in the most contested maritime space on earth, the implications are direct. If the principle that emerges from the Iran episode is that overwhelming power justify unilateral action, then our security in the West Philippine Sea. Ito na, naputol pa. Yan na ito. Lato na. Basahon ta. Mabibitin kita kayo ito. Wara na lugod. One. Balikan tayo ito. Tapatapos naman ko ta na.
Ini po ang analysis or komentaryo ni former Congressman Joey Sarte Salceda mananangod sa sitwasyon duman sa Iran na ngunyan na papasabak sa yan ang matindi. Yan, okay. Naputol. Hindi ko nalugod na ako. Anyway, so yan, analysis niya yan. Komentaryo niya yan. Na nakabugtak naman, Iran now, Taiwan next. Ano gusto sabihin? At pagkaparainitan man bagakan yan ang China and Iran awan Taiwan muyaman bawion. Yan, muya bawion. Pero di man basta-basta kaya mat ano yan. Di man basta-basta mapatugot kayan an yan ang Taiwan. Basta sa nangaya kami arog kayan. Difficile ba maga? Iyo? Okay, yan ito. Oni na. Yan ito. Okay. Alawigo man pala nini. Okay. Sabi digdi, China is watching. It is patient. It plays a long game, and every precedent that weakens the principle of rules-based order and strengthens the logic of unilateral force works in favor of its revisionist ambition. If the law of the jungle returns, as Wang Yi warned, the smaller animals are always the first to be devoured. Yan. But sabihin, in other words, sa mga saraday na nasyon, iyo ang pirming mahinot. Ayan. Okay? So, ini gayod dapat pag-adalan kimari ini kan gobyerno ta. Kita baga nasa sabit man sa kontrobersya because of West Philippine Sea. So, mga islands ta dyan na yaon sa exclusive economic zone, muyaman na kuanon kan China. Taan sabi ninda, senda ito. Although, igwa na ki desisyon na bako ito sa China. Pero still, i-insist kan China, senda ito. Kaya baga, so, Coast Guard kan Pilipinas, pagyaon dyan nagpapatrolya sa West Philippine Sea, sisurumpit kan Chinese Coast Guard. Iyan. Iyan sana. Dahil hindi pag mitera ng God na may maraot na mangyari. Because that will create chaos. And baka mag-spark kay maraot na mangyari. Ano? Okay. Sabi ni Kuya Onin, ano tabi sa Legazpi ang pababa? Sa Daragada, pababa. Sa Legazpi, patukad. Iyo. Kung alik ka nga sa bulod, ma-transport ka kan mga produkto, pababa yan. Suguyod baga tayo baldokan Karabaw. Na kung alay ka sa sentro, patukad ka, pa sa ano, di, bakun pababa, patukad. Nalipong naman si partner sa mga fight kasubago. Ayan. So, iyan tabi, so we have to analyze the situation. Not only because, ngaya arayo kita, sa Middle East, but take note mga tugang na arayo man kita pero apektado kita kan mga pangyayari ngunyan. Bako, dependent kita nga ni sa petrolyo ninda. And aside from that,
yung aninion na yan ang sitwasyon man dyan sa West Philippine Sea na pigkaparainitan man kita. Although, may mga kaapel man kita na di siya na nagpapararibo ko niyan. Natata pigpaparainitan. Ano ang yaon dyan sa West Philippine Sea? May mga produkto dyan na sakop kan Pilipinas. Data easy na ang Pilipinas napapalibutan bagakan na tubig, mayaman kita. Mayaman kita sa mga kung ano-anong klaseng produkto. You know? Ilingan nindo ang Bengham rice. Ang Bengham rice digi sa East po. Ayan na ampangkan Quirino, Aurora, arani din sa Catanduanes. Natatamuya pa pakiaraman mo ya pa kung anon kan China. Ano niya on dyan sa Bengham rice? Mayaman po yan. Serarom yan kan dagat, pero mayaman talaga serarom kayan. Muya pang kung anon kan China. Na, garo arayo naman baga. Yan. Uni pa digdi sa may parte kan Mindanao. Igwa dyan although sa Philippine Deep Sea, Philippine Trench, araro mo na yan. Igwa dyan deposito kan deuterium. Anong deuterium? Iyan po sarong klase nin mineral. Mamahalo na mineral. De man nalaladop. De kita dakulang technology dyan. Kaya baga bantay sarado man iyan. Maray na hapon kay padi. Salamat padi sa pag-antabay. Kaya kung uugi doon tabi mga tugang ang Pilipinas mayaman na archipelago. Mayaman. Masiseng ka dumuman, igwa ki mga yaman. Mineral resources. Kaya, ang China, interesadong maray sa tuya. Interesado. Mo yan nindang anabon ang ibang parte ka na Pilipinas na sa paghiling ninda, yaon ang mga rekursos. Iyan ang mga pig-aapod tang Scarborough Shoal, Panatag Shoal, dyan sa West Philippine Sea, may mga resources dyan. Kaya, pag-interesan kan China. Dahil sinda tutubod, dahil sinda susunod duman sa desisyon kan International Tribunal. Ito bagang so United Nation laws on the seas on UNCLOS United Nation Convention on the Law of the Seas UNCLOS may decision diyan in favor sa Pilipinas. Pero dahil yung pagtutubod kan China. Ang pagtubod ninda, may sadiri man sinda. Iyan. Kaya matagas man ang China. Pero siyempre, kita man na Pilipinas, maski saray-saray sa na kita, siyempre, di man kita papabayaan kan mga kaalyado ta. Kan mga kaalyado ta. Siyempre, nakikinabang man. Okay. So, iliyon ta sana, ining mga bagay na ini, pag-abot kan aldaw, maremedyoan. Magkaigwa ki dialogue, magkaigwa ki pag-ururon. Pwede iyan ipaagi sa diplomatic process, peace negotiation. Bako?
unless otherwise na talaga ang gusto, iriwal. Iyan talaga. Siyempre, di man iyan mapabaya sa Estados Unidos. Bako, anda siyang pagtubod, sinda ang superpower. Di man nga ni nag-iro pa so Russia. May problema man sinda naman sa Ukraine. Yan. Sa ibang mga nasyon, nag-aalat man sana kung ano ang sitwasyon. Pero, siyempre, monitor sinda sa sitwasyon. Maski itong mga Arab countries, monitor man sa sitwasyon. Dahil siya nang kami pakiaraman. Tanganing di kami magkaburukag. Iyan ang problema. Tawas na nagkaburukag naman sa Arab countries, ay iba ng ururon iyan, mga tugang. Iba ng ururon iyan. Baka sa mga kaalyado kan mag-ibong nalado, magruluwasa naman. Halimbawa, North Korea, siyempre, mapabor man yan sa Iran. Alangan man sa South Korea. So, iyan pakuro-kuro niyan sana. O yan ang paturot chance sana kung ano ang mga sitwasyon. Yan. Kaya kita man digi sa Pilipinas, ano siya na? Bantay siya na kita kung ano ang mga sitwasyon. Iyo po. Okay? O di paano ka ni Tabi? Oras na para kita, para meron na mamaaram digdi sa tuyang programa ngunyan na weekend. Sa pag-arangkan mga pag-ariba dyan sa Lado Technical, si Ronald Baldo, si Jerome Nico Martinez, sa pag-aran man ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang 3D sa GB. Hasta sa masunod na simana naman kita mag-iriba po. Alas 4 hasta alas 5 nin hapon, Webes, Sagod, Biyernes. Digdi manggararay sa DCGB. Ako po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po, nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indong pagantabay.